Hay dos componentes más importantes que se pueden destacar para que un paciente bruxe. Uno de ellos es un componente psíquico, emocional. Cualquier tensión, ansiedad, preocupación dispara la acción muscular, es decir, es derivado el afecto hacia la musculatura. Normalmente el sistema masticatorio es uno de los sistemas donde expresamos nuestra agresividad, es decir, somos capaces de triturar nuestro enemigo. Pero claro, triturando a nuestro enemigo, trituramos nuestros dientes y nos autolesionamos sin darnos cuenta. La mandíbula es un hueso móvil y único y tiene dos articulaciones, derecha e izquierda. Cuando la posición correcta es que el cóndilo del maxilar, esta parte, tiene que ir ubicada en una fosa que hay en la base del cráneo. Si esta posición no coincide con la posición de los dientes, no sé si lo podrán observar, pero a esta persona le pasaría eso. Cuando intenta cerrar, tocan de un lado sus dientes y quedan todos los demás separados. Si él quisiera acomodar para poder masticar o para buscar una oclusión dentaria, ahí veríamos que este cóndilo baja y va hacia adelante. Eso se produce porque se mueve el hueso cuando hay acción de los músculos. Si nosotros mantenemos esta postura, quiere decir que mantenemos aquí los músculos y los ligamentos, que es lo único que une a la mandíbula al cráneo, si no se nos caería, los mantenemos contracturados, en tensión. Y producimos también una compresión sobre el otro lado, donde el cóndilo se va hacia atrás. Eso sería el componente anatómico, fisiológico